kaumawan. Father, and of the Son, of the Holy Spirit, amen. The Holy Rosary. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead, and the third day he rose again. He ascended into heaven, and he is seated at the right hand of the Father Almighty. From then he shall come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The five sorrowful mysteries. The first sorrowful mystery is the agony of our Lord in the garden. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. The second sorrowful mystery is the scourging at the pillar.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory Amen. be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. The third sorrowful mystery is the crowning with thorns. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to The thee. fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to The thee. fifth sorrowful mystery is the crucifixion and death of our Lord Jesus Christ. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to thee. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that may we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we beseech thee, that by meditating upon the mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Mga pamibi, asin novena ki Divino Rostro. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Awit sa pagpuon. Ng kagurangan, mag-awit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangan, kagibunin langit asin dagat. Umahon ang kagurangan, mag-awit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaitungo niyan, magkagurang man. Umahon ang kagurangan, mag-awit sa Diyos. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa pagpuon. Mahera ko nagayong paratubos, Jesus na samuyang kagurangnan. Ruluhod sa saimong pamitisan. Inuumaw niya mo ang saimong sinanglitan na lalawgon. Nahuli sa samuyang kaligtasan, napaduman ka sa Itsemani, sa pagpamibi sa saimong Diyosno na Ama. Duman sa Itsemani, ginaanot ka nin dugo na nagdalihig sa saimong mahal na lawog. Asin inako mo ang pasaluib na hadok, nin apostol na tampalasan, na iyong sukat ikamidbid sa imo, kan sa imong mga kaiwal. Puon duman sagkod na ipako ka sa krus, dai masabian sa imong mga kasakitan na tinios para sa samuyang kaligtasan. O mahera ko na paratubos, dai lugod kami magin mga pasaluib sa saimo, huli kan samuyang mga kasalan.
Ata ngani sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong mahal na lawog, asin kan mga tinios mo huli sa samuya, mamidbiran lugod niya mo an sa imong dakulang pagkamuot, sa samuya tanganing balusan man niya mo ika, kan samuyang dakulang pagkamuot sa imo. Amen. Dalit. Sa lalawan mong mahal, simunganing kaherakan, para tumusin kinaban. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang bot, lininiganin si Ramog, itong magayon na lamog. Ni Jesus binalsan tulos, itong babay na may bud, natala sa pagkamot, lalaw ko niyang maludo. Anwanwaan minagalang sa lalawon mong mahal, simunganing kaherakan, para tumusin kinaban. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana ang gabat nin pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa tubang mo nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngaran na pagkasala. Anbanwaan minagalang sa lalawon mong mahal, simunganing kaherakan, para tumusin kinaban. Kaming mga kimulikayan, sa damat gutom linugman, sa mga kaipuan, ikasamong paalawan. Kami mo man bendisyonan, maniming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Anbanwa
Pag-arang nin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin magdaraman sa kabanalan an mga taho, huli kan sa indang marahay na gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Tanganing kitagabos sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita kan liwanag nin lalawgo nin kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ipahiling mo sa muya an sa imong divino rostro. Pamibi sa enot na aldaw. Mamumuton asin mahirako na kagurangnan, huli kan sa imong pagkamuot asin dakulang pagkaherak, sa gabos na katauhan. Binuot mo na humilig ka digdi asin mabuhay, siring sa samuya. An sa imong pagkamundag nagdara sa kinaban, nin bagong liwanag asin managtao sa muya, nin bagong paglaom, nasa huring aldaw kami man na mamumundag liwat. Sa bagong buhay nin pagkasumaro sa kamurawayan mo. Kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong banal na lalawgon. Tanganing mautob niya mo an sa imong kabutan, asin mahiling niya mo an sa imong lalawgon sa samong kapwa. Nadaisinda sa mo galangan asin kamutan. Itao mo man lugod sa muya an sa mong hinahagad, asin minamawot sa nubinang ini. Kung iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin paray sa ikakarahay nin sa muyang kalag. Amen. Pamibi ti divino rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ika nagin niya mong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Ako napupuspos kan sa kuyang kamautan, na ika kamutan asin lugod kamutan kan gabos, siring man. Inuumaw ko an sa imong banal na lalawgon, ninhuli ta iyo iyan ang ladawan kan sa mong ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sarong perlas na samong minamawot na makua, asin maitao para sa samo, asin kan gabos na makasalan. O Jesus, papaglaada kami kan sa imong pagkamuot, tanganing an samusa ng magin kagustuhan, iyo ang paghurup-hurup kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Huring pamibi. Mahamison asin namumuta na gayong lawog nin samuyang paratubos, na inuumaw sa bilog na kabikulan. Ikaan panarigan asin paalawan niya mo, sa saimo itinitingkalag niya mo ang samuyang mga mata, sa saimo dinadaran niya mo ang samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita ngani na sa imong akuon ang sa among paggalang, asin kaludukan na namamatean niya mo, sa samong pag-isip-isip kan mga kasakitan na tinios mo huli sa samuya. O sinanglitan na lalawgonin samuyang paratubos, maghadi ka sa samuyang puso. Tanganing bulanos na idusay niya mo sa saimo, ang samuyang pagkamuot. Palawigi ang samuyang pag-isip, paliwanagi ang samuyang pag-isip, tanganing ikasana ang samuyang mibido na kagurangnan. Asin panuanin kusog ang samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anuman na kasalan. Ini hinahagad niya mo huli man sanakan sa mong pagkamahirakon, asin dakulang pagkamuot sa muya. Amen.
Huring awit. Kagurangnan, kapatawaran, samo na mga parakasala, o samuyang kamauotan. Kagurangnan, kapatawaran, samo na mga parakasala, ang samuyang kamauotan, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kakurangan kami tabangan, daimo man kami lingawan, duman sa imong kaharian. Awit ki Divino Rostro. Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus, inuumaw asin na bungatan, hindi luga kadikulan. Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus, magligtas sa kabikulan, sa kolera kailangan, kami parayo mangunyan sa mga kadipisilan. O Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus, inuumaw asin na bungatan, hindi luga kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus. Nagtataon ng paglaom, o banal na lalawgon, sa samuyang kasakitan, kami kahirapan. O Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus, inuumaw asin na
divino rostro. Viva! Viva la Virgen! Viva! Sa ngaran ni Ama, ng Diyos sa akin, pati ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga pamibi asin nobena kay Nuestra Señora de Peña, Francia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maawit po kita, O Espiritu. Pagsulsol kan kasalan. Kagurangnan niya mong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo kami may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul kami nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasalamis sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot kami na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, na buot niya mong umawon, sa gabos na aldaw, nin sa mong pagkabuhay. Urog na ngunyan, na ansa mong pagpamigbi, sa muya man na idinudulot sa iya, bilang sa man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninig kong gayong mamumuton na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmauwot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyaya, an isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya an itinao, sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan, an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras, kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asinan para kasala, kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asinan mga anghel nag-uugma, asinan Santissima Trinidad, ipinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus, na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat, sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia.
Sa imong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdibusyon sa imo, nasiring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan, nag-aarang kami ninudok sa buot sa saimo. O mahal na ina, nag-aarang kami nin paulit-ulit sa samuyang nguso, tanganing matala ng God sa samuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, asin ipamibi man yato an Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Mamumuoton niya mong ina sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan sa imong mamumuoton na aki. Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit noon na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, an samong mga kasalan. Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki, ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo, an mga tata nin langit. Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagkod sa pangyagan niya mo. Amen. Pamibi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Hilingaman kami o maheherakon na ina, Birhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol, at amana an samong pamilya, katuod asin para surog, tabangi kami na sa imong mga dibotos, sibuhay pa asin mga gadan na, urog na itong nangangaipo nin sa imong pagtabang, sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman,
minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimaherak kay Kristo. Tabangi ang mga maluyaan isip asin buot. Pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero. Hare pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigoa o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwan. Pamibi para sa enot na aldaw. Halangkaw na reyna, asin orog na namumutan na ina, an sa imong pagkaina, gikan sa kabuutan kan Diyos. Binuot kan Diyos sa kainot-inoti pa, na ikamagin ina na mayong digta nin kasalan. Sa kapakumbabaan nin buot, nagngangayo-ngayo kami sa imo, nasasamuyang pagsarig sa imong pagkaina, matawan kami nin ilaw na maliwanagan kan orog karahay na ginikanan nin samong kalag, an Ama, an mahal na Diyos na kaglalang. Totoo man ng God, orog karahay, pagkamit kan mga karahayan sa kinaban, an paghiras sa kamurawayan ng Diyos na Santissima Trinidad. Tabangi kami, Reyna, asin ina kan kabikulan. Tanganing dai kami makasuhay sa malinig asin halangkaw na ginikanan nyamo. Daimi man lugod balsanin karatan, an karahayan kan samuyang pagkatawo, na nilalang nakabaing kan Diyos. May malinig na isip, asin puso. Maglakaw lugod kami sa gibong kabanalan. Tanganing makahiras kami sa kamurawayan kan kaglalang, nin samuyang kalag, asin man sa kamurawayan kan kagurangnan na si Jesus, asin Espiritu Santo. Amen. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibiin mo kami. Amen. Dalit. Matindog po ang kabos. Patrono namin
kailanman nasa uyang kauyang aman gabos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal, di Peña Francia aral, patronanin kami ko, ulani kami sinasaligan. Hinanyugat kaugmahan, ang mga tingog pag-aral, ning bilog na kami ko, ulan mga katuod mong anan. O mamutun na ina, hinanyuga kami bayan, malulog ni pagkakasalang siyong darahan. O Birhen Maria, mahal, di Peña Francia aral, patronanin kami ko, ulan ni kami sinasaligan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niyang makamtan sa tabang ni Birhen de Peña Francia. Aawiton po niya to an O Maria. O Maria, ipinanilang daing kasalan, kami pagpipinahan, kami pamilya namin nadulok sa'yo. O Maria, ipinanilang daing kasalan, kami pamilyan, kami pamilyan namin nadulok sa'yo. O Maria, ipinanilang daing kasalan, kami pamilyan, kami pamilyan namin nadulok sa'yo. Himno kay Nuestra Señora de Peña Francia. Con
Virgen. Viva! Viva el Divino Rostro. Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Viva! Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Salamat po. Boss, brothers and sisters in Christ, ansad tamisa po ngunya na Setyembre 1, ininudulot sa mga minasunod na intensyones. Mga misa, pasasalamat, dulot kan Calapano family, dulot ni Edwin Pacardo and family, dulot ni Annabel Monte. Pasasalamat sa iyang ikasisintang birthday, dulot ni Mrs. Vivian Valenzuela. Pasasalamat dulot ni Araceli Oliva and family, Mr. Peter Cortero Jr., Jenna Abala, Imelda Moreno and family, asin pasasalamat para sa iyang ika-14 birthday, 14 taon kan sa iyang birthday dulot ni Saiden Oxena. Para sa intensyon ng petition mas dulot ni Christine Ovida, dulot ni Mr. and Mrs. Rodrigo Prisnilio and family, dulot ni Mr. and Mrs. Alden Obes and family. Para sa Kaumawan to the Sacred Heart of Jesus, dulot po ni Myla Berango and family. Petition for Mark Kemuel, dulot ni Araceli Oliva and family. Petition for good health, dulot ni Raymond Atole. Petition mas, dulot ni Hazel Yanis, Marife Babagay, asin petition for John Marcos Lianto, dulot ni Karen Morata. Para sa intensyon sa mga kalag ni Alex, dulot ni Mr. Teodoro and Miriam Romano and family. Para sa kalag ni Alvin, dulot kan Lobitania asin Belyuan family. Para sa kalag ni Anicia, dulot ni Nora Ovida. Para sa mga kalag ninda Bernardita y Rogelio, dulot ninda Mr. and Mrs. Orlando Delgaco and family. Para sa kalag ninda Catalino y Romy, dulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Christopher, dulot ni Nida Tan Quien and family. Misa kumon, dulot ninda Hazel Yanis asin Trinidad Juanico. Para sa mga kalag ninda Domingo y Domiciana, dulot Cansaldo family. Para sa mga kalag ninda Felipe y Maria Maxima, dulot ni Socorro Alcomindas. Para sa mga kalag ninda Felix y Julieta, dulot ni Socorro Alcomindas. Para sa kalag ni Hansel, dulot ni Maria Maybel Namoro. Para sa kalag ni Jesus, dulot kan Calapano family. Para sa kalag ni Josefina, dulot ni Margie Paraiso. Para sa kalag ni Ramel, dulot ni Amparo Bailon.
para sa kalag ni Josefina, dulot kan Anonymous, para sa mga kalag ni Divina Inerio, asin kalag ni Purificacion, dulot ni Corazon Gonzales and family. Para sa kalag ni Maria, dulot ni Trinidad Juanico. Para sa kalag ni Marites, dulot ni Mr. Teodoro asin Miriam Romano and family. Para sa kalag ni Melincio Ininya, dulot ni Mr. Teodoro asin Miriam Romano and family. Para sa kalag ni ni Chita, dulot ni Mr. and Mrs. Sherwin Basinal. Para sa mga kalag ni Regino Elio Digaria, dulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa mga kalag ni Rogelio y Bernardita, dulot Kanawa family. Para sa mga kalag ni Salvador y Salvacion, dulot ni Jenna Abala. Para sa kalag ni Tomas, dulot kan Abanil family. Para sa mga kalag ni Virgilio y Emerita, dulot ni Edwin Pacardo and family. Ngunyan pong Setyembre 1, aldaw kan mga kababaihan. Ang tema, si Maria nadadangog asin nagigibo kan kabutan kan ama. Diretso na. An enot na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo, sa kaumawan kan Divino Rostro, asin ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa satuyang parokya. Ipinapanungod niya to sa aldaw kan mga kababaihan. Sa tuyang sponsoring group, iyo ang mga minasunod. Fortuno family, Bernardita Salvadora and family, Robbie Jane Salvadora and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mrs. Gloria Tiham and family, Manuel asin Rosemary Gensaya and family, Dr. Hernan Yosco Orbita, Elizabeth Remedio and family, Mrs. Esther Oxiano and family, Bicaldo asin Saraspe family, Jesse Tiham and family, Lourdes asin Jesse Andes and family, Lanosa family, Our Lady of Peña Francia Association, Vivian Valenzuela and family, asin Agnes Saraspe and family. Sa satuyang attendance para sa ngunya na hapon, ang Perpetual Help Association, Fatima Association, Women's for Christ, Our Lady of Lourdes Association, Del Carmen Association, Catholic Women's League, Angostia Association, asin sa mga barangay, Barangay San Luis, Barangay San Juan, asin Barangay San Antonio, Poblacion. Si Maria nagdadangog asin nagigibo kan kabuotan kan ama. Ang tema sa inot na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo nagpapagiromdom sa satuya. Sato ang danay na pagsunod sa kabuotan ni mahal na Diyos. Kan sa tuyang mahal na ina, bunga kan sa iyang pagdangog, kan tingog, kan sa tuyang ama. Ipamibinyato sa laog kan Santa Misang ini, ang gabos na kababaihan, tangani na maski sa mga difícil na oras kan sa indang pagkabuhay, danay sindang maghinanyog, asin maggibo
kan kabuotan nin mahal na Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagpoon kan banal na misa na panginginutan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Ikaw inang Birhen, tali ka marahayon, sa buhon minsirangan, ikaw magayon. Birhen Maria, Birhen Maria, sa samuyang inyong ina, bendisyoni kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria, sa samuyang inyong ina, bendisyoni kami bayan. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kaguranglantaan pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako taan sa mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkatolinongan, sa mga taong marahayan bukod. Inoo maumili ka, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, nakula mo, pangurawayan. Kagurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking butong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan
kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako aan sa mong pagkimahera, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na mahiherakon, warasan an parasurog laban sa samuyang kaluyahan. Tanganing kaming nagrurumdom, kan banal na ina, kan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, makabangon halis sa mong mga kasumbikalan, sa tabang kan sa iyang pamibi, huli kaya sa Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan mga tataramon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Sa katapusan, mga tugang, sinasadulmi kamo, asin ipinakikimahirak mi sa saindo, diyan kay Jesus nakagurangnan, na namuhay kamo, ninurog pa kan pamuhay nindungonyan. Buhay na buot nin Diyos, siring sa nanudan nindos samo, asin siring sa buhay na iyo na ang sa indong sinusunod. Dainindo paglingawan, ang mga hulit na itinaumi sa saindo sa bagsik ni Jesus na kagurangnan. Ini ang kabuutan ng Diyos na kamo gabos maging banal. Buot niya na kamo maglikay sa pakidurog sa bakong agom. Talambang saro sa saindo, tataong maggamit kan sa diring hawak, sa sarong paagi na banal, asin malinig, dai ipagtugot sa karumputan, orog sa mga pagano, na dai nakakamidbid sa Diyos. Habo niya na ansi isay man na magkasala, sa paagi ni nagamiton ang sarong tugang, para sa mga bagay na ini. Danay na pinapadosahan nin kagurangnan ang mga orog kaiyan na kasaalan. Siring sa sinabi mi sa saindo kaidto, inapod kita nin Diyos para sa kabanalan, bakong para sa karumputan. Kaya, ang minasayuma sa mga hulit na ini, minasayuma, bakong sa tao, kundi sa siisay na nagtatao sa saindo kan sa iyang banal na espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po, ang mga banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang mga banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang kagurangnan hade, mag-ugma ang daga, mag-ugma ang mga baybayon kan dagat. Katanusan, asin kahatulan, iyo ang matugmadan nin sa iyang trono. Ang mga banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang mga bukid natutunaw siring sa taro, sa atubang nin kagurangnan.
Sa atubang kan kagurangnan nin bilog na daga, an kalangitan nagbabarita kan sa iyang katanusan, an gabos na banwaan nakakahiling kan sa iyang kamorawayan. An mga banal magugma sa kagurangnan. Namumuotan nin kagurangnan, an nauungis sa karatan. Iniingatan niya ang buhay kan sa iyang mga banal. Inililigtas sinda sa kamot nin mga tampalasan. An mga banal magugma sa kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikaanom ng bulan, kan pagbados na Isabel, an anghel na si Gabriel, sinugo ninyo sa sarong banwaan nin Galilea, na an ngaran Nazaret, sa sarong daraga, na an pangaran Maria, na nakatalaan ng ikasal ki Jose. Sarong lalaki na gikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulok ki Maria an anghel dangan nagsabi, an katuninongan mapasaimo, paladan na babae, an kagurangnan yaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramon na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kanang anghel, "Day ka matakot Maria, hulit na nawiwilihan ka nin Diyos. Mangingidam ka asin mga ngaki nin lalaki, Jesus an ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan Diyos, nakahuruhalang kawi. Itatao sa iya nin kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahadi siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkod lamang. An sa iyang kahadian mayong katapusan." Paanong mangyayari na mayo akong agom an hapot ni Maria? Nagsimbag an anghel, "Mahilig sa imo an Espiritu Santo asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuruhalang kawing Dios. Kaya an banal na ipapangaki mo, aapodon na aki nin Diyos. Natatandaan mo an sa imong pinsan na si Isabel. Pinagsasabi na dai siya mangangaki. Alagad nangidam siya maski ngani gurang ng marahay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados, hulita mayong imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, "Uripon ako nin kagurangnan, mangyari lugod sako, susog sa imong tataramon." Dangan binayaan siya kan anghel. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos para sa humiliya. Maray na hapon po sa Indogabos mga tugang.
pakisabihiraw po kakaabay mo, maray na hapon, o dahil na mo na, magdangog mo na. O sabi yung tapos sa katayta, maray na hapon, nauugmaan mahal na Diyos, na mahiling ka. Mga tugang, mahalagaan pagdadangog, sagkod an paggigibo kan sa tuyang nadadangog. Ano kaya pinunan ko sa pakisabihiraw kakaabay mo, kung nagrurungog, tapos naggigibo, ay ba nagrungog, pero diri naggibo. Mga tugang, sa ngaranin pagtubod, listening and doing is inseparable. Inseparable response sa tataramon asin sa kabutanin mahal na Diyos. Teta pwedeng suhayon. Dahil pwede na suhayon ang pagdangog asin paggigibo kan tataramon o kabutan nin mahal na Diyos. Dahil pwedeng hanggan dangog na sa nakita asin siring man, dahil pwede na puro sa nakita gibo. Mayong basis ang satuyang mga ginigibo. Mga tugang, si Maria nagdadangog asin nagigibo kan kabutan in Ama. Ini ang tema niya to sa enot na aldaw, sa novenaryo niya to, sa pag-andamta, sa kafestahan kan Divino Rostro asin siring man ni Inang Peña Francia. Si Maria dadangog asin nagigibo kan kabutan nin Ama. For Mary, she indeed listened and act what she listens. Mary is both a good listener and a good doer. Ang gospel kan annunciation na sa tuyang binasa ngunyan, nagpapagirumdum sa satuya kung paano si Santa Maria naging marahay na paradangog asin paragibo kan kabutan nin mahal na Diyos. She listens to the angel. Di ba nag-clarify pa nga ni siya? Paano mangyayari na ako mabados? Mayo nga ni akong midbid na lalaki. And she is also a good doer. Pagkatapos na sayang madangog, ang paliwanag kan anghel, anong sabi ni Maria? Ano ba ang sabi ni Maria sa mga olpa? Ang sabi ni Maria, mangyari lugod sa ko, susog sa imong kabutan. Mga tugang, listening without doing is useless. Doing without listening is pointless. Our works become routinary kung puro na lang kita gibo, dahil kita nakihinanyog kan tataramon o kan kabutan nin mahal na Diyos. Listening without doing is useless. Why? Because imagine investing our whole life, all our effort sa pagdangog sa tataramon nin mahal na Diyos. Sa oral daw niya tong pagsisimba. But we are doing nothing. Dadangog man, pero may man nagsisimba, pero mahayong ginigibo sa iyang nadadangog. Useless, ta sige talang rungog kan tataramon ki amang Diyos, but has no effect, mayong epekto sa satuyang pagkabuhay. Siging dangog kan tataramon nin mahal na Diyos, pero utak talang ka pamanjirari sa gudngon yan. Di ba? Ano nga ni po? So, utak talang ka? Ano kayan? So, mag-ingat sa mga asal, talang ka, hihilahin ka nila pababa, namamato pag ikay hitik sa bunga. Yeah. Siging dangog kang tataramon din mahal na Diyos. Pero hindi man niya nagsisimba. Pero, utak talang ka. Singing dangog kang tataramon din mahal na Diyos, pero pararaot kan sa iyang kapwa. Fault finder. Mahayo na lamang nahihiling na marahay sa iyang kapwa.
puro na lang maraot ang nahihiling. Kaya pag nababayad niya, yaon na naman ngaya. Mayong nahihiling na karahayan. Pero, sige kayan simba. Oral daw, nagdadangog kang tataramonin mahal na Diyos. Pero, makasadiri. Diba? Nahihiling na ang kamugtakan kan sa iyang kapwa, sa iyang kapagtaraid, pero mayo siyang pakiaram. Basta siya marahay, ano man pakilabot ko kanda. Ano nga nipadto sa mga moto, ka mga makasadiring tawo, kung mga ganid na tawo, ano po nga nadto? Sabi pa po sa Rinconada, sabi nila, ka mga greedy act. Kanako, kanimo, kanako pa. Amuyan ang mga ganid, mga greedy na tao. Araw-aldaw nagdadangog kang tataramonin mahal na Diyos, pero mayong pagkamuot sa iyang puso. Araw-aldaw nagdadangog kang tataramonin mahal na Diyos, pero abang sakit para sa iya na magpatawad. Di tatao na magpatawad. Matugang pagdangog, asin paggigibo, kan sa tuyang nadadangog. Ang paggibo ni Maria, kan kabutan ni mahal na Diyos, bunga kan malinaw na paghinanyog ni Maria, kan tingog ni mahal na Diyos. Otruhon ko po, tamaski ako dahil ko naintindihan. Dahil man, ang paggibo kan kabutan ni mahal na Diyos, bunga kan malinaw na paghinanyog ni Maria, kan tingog, kan mahal na Diyos. Doing without listening is pointless. Taano? Ninhulita, what gives direction sa satuyang mga action, mayong iba, kundi ang tataramon nin mahal na Diyos. Ano man nagibuhon ta, naharayo sa tataramon o sa kabutan nin mahal na Diyos, iyan sarong pagyayabang, pagbubuhat kan satuyang sa diring bangko, asin inisiring man sarong kapaabaw-abawan, asin pagtalikod niya to sa kagurangnan. Ang tataramon nin mahal na Diyos, iyo ang giya niya to sa paggibo kan sa iyang kabutan. Listening and doing is inseparable. It is an imperative for us na nagsusunod sa mahal na Diyos. Sa enot na aldaw, mga tugang, kan sa tuyang novenaryo, sa kamawan ni Divino Rostro, asin kan sa tuyang mahal na ina. As followers of Christ, let us become a good listener and doer. Marhay na hapon po sa lambang saro sa tuya. Matindugpuan ka, boss. Ang mensahe kan Ebanghelyo, nagpapagirumdum sa to na maging madunong, asin magpuka. Ang sa tuwing simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, makasabot kan mga tanda nin panahon, asin padagos na magpagirumdom sa banwaan kan Diyos, dapit sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hobenes, magdanay na magsasarig, asin magsigkat, dapit sa buhay, naan sa indang idealismo, makatabang sa saindang pag-ugid nin mga makalagang bagay sa buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaraan nin paglaom, asin nakulugan kan buhay, dai magdanay sa saindang kapaitan, kundi magkamit nin bagong kusog,
asin magsarig ki Kristo na nag-uunga sa to kan sa iyang presensya. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin nahihigagdan, magdayupot ki Kristo na may paglaom, asin may pagsarig na magsolsol. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makaiba sa kagurangnan, sa iyang kahadean, sagkod paman. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Siring man, ipamibi niya to sa laogan sa tuyang Santa Misa, ang mga sponsoring groups niya tungon yan sa endot nga aldaw kan sa tuyang novenaryo. Nalugodan sa indang mga kamautan, dangugon man kan sa tuyang ama, susog sa maninigo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang gabos na kababaehan na lugod, maprotektahan ang sa indang mga diretsos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Ama nin kapanahonan, warasan ang mga kahagadan na dulot niya mo, inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mato ka po ang gabos para sa pagdulot kan mga atang. Ano ining kusog na sako nagsasadol, pasiring sa imo ako isinusubol, kapangyarihan na daing masayumahan, katungdan na daing. Sa sarong pagpareta ipinasabot, kung ano sa imo ang ipinagbubuot, nakuha na kayo kanenot, asing pinaghurot-hurot. Sa Diyos ipinahumayan sa Magpamibi ka matugang, tanganan sa kuwa sinan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang, kan pagrumdom, kan ina, kan sa imong aki, namimibi na ang pagdulot ka ining sakripisyo, sa kaugusan kan sa imong grasya, maghimo sa mo man sana bilang danay na atang para sa imo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin na sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na daing kasagkoran. Tatotoo, darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadani mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo an sa imong surgoon sa iyang kapakumbabaan, asin ikapahayag an pagkabuhay liwat.
Kaya kay riba, kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asinaga, ano kan sa imo, kamurawayan. Wasana sa kaitaasan, paladanan inaligtig, sa ngalan kang kagurangan. Wasana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyang kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya,
Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, papalalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insihin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginta na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, harapag hilinga, an sa mong makasalan ko dan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapalaya,
mga kasalan kakinapan. Kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinapan. Kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapala, kan mga kasalan kang kinapan. Awi kami, ning katuninong Malo, Gabos. Uyaan, kordero kan Dios. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan bako ako kung maninigon ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Paknong dai ka mamuktan, na namumuktan kan Ama. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan kagurangnan, ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkanigoon. Tunay na namumuktan, nakulman ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaikutan. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan Espiritu, ano sa ko ang hagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Ikatunay na namumutan, nakulman ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaikutan, ikatunay na namumutan, nakulman ang mga kasalan.
Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kagurangnan, kaming ginibo mong makisumaro sa dani na pagtubos, namibibi na kaming nagrurumdom kanina kan sa imong aki, makamuraway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin makamate kan dani na pag-uswag kan kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi sa enot na aldaw, kan novena niya to sa Maluhod po pamawan ang gabos. ni Divino Rostro. Mamumuton asin mayrakon nakagurangnan, hulikan sa imong pagkamot asin dakulang pagkaherak sa gabos na katawuhan. Binuot mo na humilig kadigdi asin mabuhay siring sa muya. An sa imong pagkamundag magdara sa kinaban nin bagong liwanag, asin man magtao sa muya nin bagong paglaom. Nasa huring aldaw, kami man mamundag liwat sa bagong buhay nin pagkasaro sa kamarawayan mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong banal na lalagon. Tanganing mo utob niya mo an sa imong kabutan, asin mahiling niya mo an sa imong lalagon sa samong kapwa. Nasinda sa mong galangan asin kamutan. Itao mo man lugod sa muya an sa mong hinahagad asin minamawot sa novenang ini, kunayan para sa imong urog na kamurawayan, asin dakulang karahayan kan sa imong kalag. Pamibi sa enot na aldaw, kan novena niyato sa kamawan ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Halangkaw na reyna, asin urog na namumutan na ina, an sa imong pagkaina gikan sa kabutan kan Diyos. Binuot kan Diyos sa kainot-inuti pa na ikamaging ina na mayong digta nin kasalan. Sa kapakumbabaan nin buot, nagngangayo-ngayo kami sa imo na samuyang magsarig sa imong pagkaina. Matawan kami nin ilaw na magliwanag kan orog karahay. Nagiginigikanan nin samong kalag. An Ama, an mahal na Diyos nakaglalang. Totoo man ang God na orog karahay kaysa pagkamit kan mga karahayan sa kinaban, an pagheras sa kamurawayan ni Diyos. Sa Santissima Trinidad, tabay kami reyna asin ina kan kabikulan, tanganing dai kami makasuhay sa malinig asin halangkaw na ginigikanan niya mo. Dai mi man lugod balsan nin karatan, an karahayan kan samuyang pagkatawo, nalinalang sa kabaing kan Diyos. May malinig na isip asin puso, maglakaw lugod kami sa gibong kabanalan, tanganing makaheras kami sa kamurawayan, kan kaglalang nin samuyang kalag asin man sa kamurawayan, kan kagurangnan na si Jesus, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. matindog po ang gabos, awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. a te clamamus, Exules Filii Eve, a te suspiramus, cementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum benedictum
fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens Sempiterno Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Maria Corpus et Anima, ut dignum filibitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius cum ratione letamu, eius pia intercessione, ab instantibus malicita morti perpetua liberemo, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, pwede man muna po kang mag-ula. Salamat po sa mga sponsoring groups niya tungon yan, and Perpetual Help Association, Fatima, Women for Christ, Lourdes, Del Carmen, CWL, Angustia, and Barangay San Luis, San Juan, asinman an Barangay San Antonio, Poblacion. Asinman sa salamat man po sa satuyang committee in charge ngunyan and gabos na mga Marian organizations kan satuyang parokya. Palakpakan po niya to Sinda. Thank you very much po sa inyo. Bago po ang final blessing, iniimbitaran ko po si gabos na mga kababaihan na nagsimba po ngunyan na mag-inutan po sa pagbendisyon sa Indo, taan enot na aldaw, pinapanungod po niya to na aldaw kan mga kababaehan. Inutan na po kita, halos gabos palan. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. O Diyos na makakamhan, borabod nin gabos na karahayan. Nagpapasalamat kami sa mga balaog na padagos mong ibinawaras sa samuya. Kagurangnan sa aldaw na ini, kan paggirumdum niya mo, kan gabos na kababaehan, sa enot nga aldaw, kan novenaryo, kan samuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Kagurangnan hinahagad mi sa imo, na sinda sangkuban mo, kan sa imong presensya. Urog ng gayo sa mga oras, nin kadifisilan, kan sa indang pagkabuhay. Urog ng gayo sa mga oras, na sinda nasasakitan, kan sa indang pagbuhay, pagbuhay siring man kan sarong familia. Kagurangnan hinahagad mi sa imo, na sinda ampunon mo, bantayan, asin ilikay sa anuman nakatibaadan. Inigabos hinahagad mi, sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendición ng lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Palakpakan po niya to, ang sa tuyang mahal na ina, asin ang Divino Rostro.